Moraš. Možeš ti. Na mom 100%. Moram. A vidim na končo sam. Manje ćevapa. A mogu na 10. Više bureka. Šta sam rekao? Ali više bureka. Više burek. Okej. Na 3 krećemo. Ajme mislim. Ajde. 1, 2, 3. Ajde. Idemo. Samo jako. Ajde. Idemo. Bravo, super. To je to. Nastavi. Šta si stao? Idemo dalje, ajde. Pa na mom. Ajde još. Okej, to je bila prva vježba. Jeste spremni za iduću vježbu? Da li možete praviti slekove? Ajde, vi koji ste manji, makonjeni. Trbušnjake. Ajde trbušnjake, ajde lezite svi. Svi lezite na leđa. Pravimo sitac, klasičan. Lezite. Svi jedan. Ne, ovako leti, pa ne vreš ti to raditi, kurat. Kome Noge treba? pravo gore. Daj, daću. Ruke iza glave. Ali ne. Ali ne. Ruke iza glave. I ajmo idemo. 2, 1, 2, 3, Tomislave! 5. Bravo, Tomo! Ajde, jače, kurat. Jeste odgorio? Ja sam vam još dumlje. Ne, A ne još. tu smo mi čuvamo. Još. Ajde, ko više ne može, nek se spusti opet dole. Aha, može. Mogu. Okej. Mi, braćanska armija, smo jaki, ajmo! Sad ćemo podijeliti nagrade. Pošto ste bili tako dobri. Ali prije toga bih želio još jednu vježbu, ne znam, nekako 3 vježbe su malo tamo. Koju vježbu želite? Koju vježbu napravimo? Okej. Ajmo svi zajedno slekove. Svi zajedno. Možda? Hoćete? Ja
podijeliti